Бухгалтерская республика Сурин-Сонун-Нарын-Тюмен тахарар сакасыра информационный берин көрөгөт. Студияга Лилия Оваровская үлелейбин өтөкөхеннен маңнай бери сурин-чахаттан билсин. Илдархан Сухал стап муньягар түмсүйлі ахулені эссе көйірдерге соруйда. Білеген сакасырегер юр бахардырын умуллары усту карары бұхымайгы контролланар. Сайынгы бир күн жылы ахатар. Жекускай хайсталары көк конуға онна элюенар иларыгар оттулар. Сунтары лугар келинге хетта султан сағала небі көрдүр чинчер үлелер бараллар. Хордугойттон 4 километр тетчі серге олуньойттан саңа скважинаны тутан сағалықтара. Горный лугун бес көліне хелегер үті кәбе сайылыгар оғылор сайынгы сынялаңдарын туалақтық атараллар. Бұл сайын амма лугар сүйістен тақсоға арас қайысқаға доғабар түхерсен үле булла. Сақасырегер айур бағардырын ұмыллары ұсту кәрәрі бұғы майғы контролланар. Сухалыста бүтәхек етінер-етінен, республикер дүнен әтті хүстіген шаттан тақсы гектар еңе тоғуан бағар бәлетінер. Маныған әлінілі ақпуынларға күттал сухабаттен әтәлілер бағардар бары күстімілен онна ардақ түхен тыл қайысқатауларыян ары намыратылар. Илдархан Сухалыста мұнағар түмсүйлі әхүлені әсі күйірден берерге соруйда. Россия уляга министерстве тейки тенче хурбеби султан камна салан кемейн хурбекки тенче тюйт мехах тюрдан салкубай гетенгнир тухуна нетикиллерде. Онон умру тюрдэхіне 16 хылай 6 бірхэнгэ тенгнихэнце. Тустах барыл халоққа кирдэгэне камна салан кемейн үрдэхіне тюйт сылай 2 миллион кихіне хабынце. Онтон дойды президента Владимир Путин Петербурдағы экономической форумга 2 тенче 30 сылгадери умру кемейе ыйга 35 тенчеттан кыраболу соқтақтен етінер бите. Олықтақ кадрдары бірімізлан насқа регионағы бірігек чәрчісінен сақасырегер бұсыл мұсыстырайыттан отығығардері әтті түхінші әтті хүйсуын екі кеке үлінден қатшылынна. Ол күрдік тұстақ барылынан үлі бері әтшілерттен бастыңнар орталарғар Алмаза Набара, Алроса, Колмар, онна Артик Капитал тәрілтелер кейбділер. Белетер болаққа 2 тұхынша 17 сылтаныла бұл программаннан барытта 6-16 тұхынша сақасырен олықтауға жарықтақ болыла. Өтік көл егер сылатта 2-3 ұлыссаға асфальт ұру тұйтылар. Бүліне олықтауқ татта автодор тәрілте сүрінлер. Тәрілте бұйыл гүлетін татта тағы бір дәліқтір бет сырдаталар. Татта автодор 2-тігінші 11-12 сылаттан әлекіне ағы солу асфальтлағын үлетін бағылыр. Өтік көл біт кен ұлыссаларға бұланына құләне үйтар. Бұл бұланына ленің ұлысы километр 300 метр оңылықтақ. Оно таанан кылгас улсалар баалар, Оюнуска, Колоковска, Холбоктора, Сафронова, улса 300 метра, онна 210 курдук, эти 2 улса 2 ардамия, оңолуна. Онна тон бейлгы бламдыр осы Саканефтегаз сбыт заправкатын асфальтированетін лөте бар. Бұл бригадаға 12-лер тәрілті ұпыттағы үлігеттерігі автодорожны факультет студенттері практикаларын ағатария күз көме болалылар. Сол үлетін бастықы үйіріяқтарын еңірінәлілер. Самасал кәлін құттағына солғы тағы әтші, оны ол құлатшыққы тұғын аңнатер, көсенсіз аңнатер келбәдің ғына қатнері асфальбыт барбадың ғына көнірін беребет солын. Әмін бәм мұнтан бұл ғанна кәндеке үйірақпын бітерін қаям маран мастерді келбетке енді күйдіғын. Үші бай өтманнылер. Астанды мақай, дойду тайда тұрар, қайы тұрар, шы бай. Екі тұғынша сүйірбе салттан асфаль ұрар техниканы Михаил Париагин үлелетір. Күн жыл тұрын бердіғана тәтеміме түргетір, арда атағына бұт арабыт дир. Орыллар жапталған әлі кейгер ортотынан 9 сантиметр болар әбіт. Бұсататын қайыр ұқылының тұрарар. Оныттан көнетік барабының бартын бұ Колышкалар балар, оларынан баралын. Келер барар кеме әйтдәр, әбәк кеме әйтдәр. Оны мұй барадың көрәш тәжі қынады. Оны тұхайыра ұлана тұқ күмедеттен тұтылып тапылы. Қаллан ғылас планы бұтандың қойыр. Қаллан үрін бұт үгенді қойыр. Тәрілті местетігер материалы бәлемнер соботтақ болан үлі қарғыстан мат. Бейтун жүбенқа да ұталып баққа қатшылдар. Онан техникара әтенгілілетір, бұйылғы тұрорылығы тұсорық толарғар үләхеттер әрелләқтір. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта.
Бітігік 5 сылығы ғыр республикатағы іскен диспансері саңа тірелерінен қатшылынна. Тұстақ тірелтеға қаздағаны анығы бұрудыване келен үлетін сағалаты. Ол күрді-күрдікі технологиялақ томограф, видеоэндоскопическая аппаратура, ИВЛ аппараты тұрдулары манетенге ұстық операцияларын ұрырға анал комплекс келді. Белетір болаққа диспансерға саңа тірелер үлелектеріттен операциях саны 2-ар тұхыншаттан 4-тұхыншаға дері ұлатты. Оборудование вот Philips Azurion B20 ангиографический комплекс, к ним я хочу федеральная программа на кабите, бо анкоцентр ангаралдагер. Эльбах пай функциялардах, именно какие-то моронигер кирен искенга мкутокаб, именно искенер это моргар кутан, мкутан баранган тумрин бирян ке бианат чай кине, лобра эпрессирен мет искен эпрессинер болор жире кечита кечита мири каб размендран. Сәребей бұрақсы болқа көңіл берер. 2019 сылтанылы инновацияға сыппарыны сайынырыға онына инфокоммуникационный технологияларға министерстве көңілі электронный неманнан регионнағы өңілер порталларының өйларға күх бербіте. Манна мұстар бастық күніттен 5 сайын 30 күнігердері барыты хүрбебес тұхынша керіңе саяпқа керді. Сәребей түмігі портал тұз кабинеті ғарабетер заказной сұрғынан келер, манетенге электронный нематтан ұраты саяпқалары экология министерстетін салаларығар хомиялылар. Атаджақ айын 31 күнігеркенне қалбыт тарғаматық разрешениялар Икистан жәрбиев каналдар, бастықы жәрбиевкаға кайбадақ жан егер. Сайбылығыне бері кәніттен бұлт ресурсатын, Хетте күн устата государственной пошлина төлөбүрүн онна кыыл сол эгетин туханыйга муннер туһунан сайбылыня түрилектер хетте күн устата толору төлөхүү сох түгенигер сайбылыня көңүл ылыйга аккастанар. Сайынғы бір күн жылы хатар, олығын қағайыстывалар көқті-өқті көттіған әрелдер. Итігігер жүкузға ерген қадуғаларға мет техника түйгір, берін Екатерина Мосова сюжеті салғыр. Ардақ кенне өрі көппіт оту оғыстаран нәліхетен баран, ұға әрейттерен көк қонуға түкініп бүттер. Бұғы қолуен 300 жәке ақсаннағы тиелеріре қалбыд. Білігін техника үйеті болан үйінілі қонуаным, Якузкай қағайыстывалара өрі түр ғымматтар. Сабат үйен уанчы қонуғынан бүтерелдер. Якузкай қағайыстывалара сүйлбе шығыла кенне оққа түйінділер, білігін сүйлбе бір-бірге де оқсор мүннер уанна бұ ұрлоннур. Онын бүкінге 200 бейін тонна оту білінетілер. Захар Николаевич қаз сайын ақсын неустроевтырға оттығыр. Онына сылғыларға 35 тоннаны кебістіқтірінем ұғын күгін әбі ағаталылар. Кендер уанча гектары оғыстаран тәлгеп біттер. Бүгін сарсын сарқыйда да рулон оңырын байықты ақтыр. Сүрбе 5-30 кейлігіна 30 сұлыр техниканы бір кейі тақ талбыт қамсатар. Ата бойы бұл, негеде болды, оста ұппыт. Неге қомыне мүтектәк біт, қобуыда бақа ашығай, анамынна күчуға, суыта, бағарда қаны келі әнчелен тақтырқын са. Жекузке қағайыстывалара бұа аспыт күгін түгінші тонны оту құрылап біттір. Онны әбі 1 түгінші ағыз 100 тоннаны чүкіт өқтектір, мантын ағы 11 ғына келген сөп. Тоғыр етер бұса ас төйеді орты құдуға ұғыта сұрайын астыр, өріс арығытын үрдік құтығыл сердері құранна біт. Олды болар мотор түгінен ұңғар тақсан оттуқтырам. Пором ин тораған нақпылатшы, олығын болайды поромынан торы қағайсыларға бейт бұр білдірабет. Кенде паром шықтарғыда доға төйесен барандыр бейіға кәрелілеріні бейі падеша көрәбет. Саға сірігер білігін бары күйіс оттүрге ұрылар, қодуғаларға 12 түйіншіттен тақса кейі оқсар мүннер. Маныға Құраңы тәптер бет ағыс ұлысқам мобиліне біргәлілер қонноқ Опция мобильные бригадилер, толырлықтағы бұландыр бүйінетті түнші тоннаға тәңдер. Урыпку сылырдағы бұлырынғы сыл тұрық қойып тұрын хаппағын ұшеттан тұрымыд. Олы бәтір түрдің түнші керінге ерігенді дүнен хаппа соқтақ бұд. Оны ұшеттан тұрымыд бүйге бұйылғы сылға мобильные бригадилерге түрелемед. Тоғын әтті тоғын ағыз бұрығынға тақсарға сыл сұрып тұрыр. Қонуға сұғыға аласқа оны үрақ бағығар біліңгіте сүйбе үз түйінші тонна оту кәбістілер. Күн жыл тұран бір біткемегер отчыттарғам бір час мүніте дағыны бұл жағық болан тұрар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай.
Антон Чырапчылы Угаруан 9 тыгынча сүйіс оту түйі сынақ сүйіне оны хүрбалта тыгынча 2-12 сыспай селлеға еделлер. Ол ең бұсайын оту 9 тыгынча ағы сүйіс 9 тонны оту оту тақтар білеген Чырапчы құдығаларығар әтті хүйіс 19 кейі көйіқ байыңы сомсон түбі көрер. Звен олардан сүйіс 9 сәттеті техниканнан оттур, Антон 2-2 біргеді сұрағын темір көлінен оғыстырар, онын елінен бұғылдур. Жылуын әлеген комплекс бағынай қағайстуатығар әме отулетін үгені. Құлла бұламыт отты үшік отуынна, ғылдың үйінділерінен онын бұға қолантын ағарын көйінілі ұтты қоқты қоқ бұлар атыға. Оның отын тұққа бәстәқтен әріға батылар, бұл үккес бірге әдәвет, мәвіліне, наваран үлдіра күн дейеннер бүгін оқсан. Республика құдығалары ғар күн бүгін түвет тұғыншаттан тақсы зейіну аттыр. 12 тұғынша кеге оқсон мұнян хүрбөз тұғынша тонна ауды білімненне. Бұл сезон ағы бұлантын 5 бірген болар. Месейдағы Құран күн жыл тұран ағы сұлғыс күстыр оту толыры боларға ғырыр қатар олығын мобиліне бірігәделері тірі оқсон ұрақ құдығаларға ұтықтара. Опсай мобильный бригадир, толрух так был на рбюхне, это тенчат он на тенгнер, урукку сылар так был рингасыл, толрух ходит турн хапа, ну что там турн мот, олабе тердю дюн тю тенчат керинге или гюн дюнен хапа сот так вот, ну что там турн мот беги, бу был гасыл га мобильный бригадир га тюлелемет, то он это то он азбры га так сарга сыл сорок турс. Тыхайстотын министрин салбуячы Сахаяна Павлова бүлюлуғы гармелиарация сирен ғоруба простырын білісті. Бөтінгі қағызда сылын тұтулылар ғоруқтақ нөлсетер системені көрді, бұ бұғыд төт сиренен сабылылар арылылар болуқтақ. Үлені бәдірәтті спеттерілді биохантан тақсы миллион салқобайға үлені үппітерәрі толыру түміктүрге үп қарчы тейбет. Оны оңғылы бұт үлені ағаған соттан чопчылан әрабаран министерстуяға әбей біләхіне ұрдықтыра. Салғы министер салбуячыта чинәке әбәтігер салжан от юнютін көрді, бұ сілттен чинәкелер күстыр отторын үгісеттін оқсон ұлалылар. Бүрі ұлығығар именна лиман системетігер, онына тоғыз ұшы келіне системелерге күйіспірінің ұрақ бұтын бағаран, оттан маңы үлілі әжабы күн бүгін. Оны тоғыз әме бәйті әпті ақты көйден, мәлетивіне мәлесе үлі әттір әме әпті ақты көйденлер білген ұтары барана төбі әбіт тұға әсті өтін министері сорық тұр оран бұл кеп арғыраманы бәйтін қытты себәстен күйіскі үлілетер бұланнақ сылды ябыт. Кыры жоғы сәрәрі тұғалақ, бұл кыры күйпілесос ұлысы күтітін құмыярға бұлы бору растырға тұттылар. Әсі тротуары сұйы қазып. Күхінгі дірға пілесоғынан қары үрдерен сіпелер ұлысы ұраз боларғаран аммыттерілі. Ленин болосы тұғар неделіксін, панеделініктен субутаға дері. Асырда ағышастын кейі ағысқа дері үлі тектірі. Сұнтарылығы ғаркеліңе сәтті сұлттан сағылан небі көрдіүр чінші ерулелер баралылар. Білеген қоқыну қадан тәнкені электрин территориялар ғар небі хостур скважыналар балылар. Кенерге бейріс нефт күрдік барығай компания қордығы үттон 4 км тәйтші серге олуннейттен саңа скважынын тұтан сағылыға. Маны қаманның промышленнай технический үлі жаңа сәргеға айылғаға жайытын тұла әлбәқ жүлігейлері тұлалар. Скважына бұрдынан керәхіне үстігінші 300 метрі дірігінің болуға тұту бірігеға, тұлы рігеға құттыла соқ болуы үрдебілінен. Тоқ барын пығарчын пығар тие атылқыданан аңғылы бұд. Технология хай-хайда тұрар, ұрық құрдық бол батық. Оныққа жа білген әті рекультивашыл өлері дағаны әті бәйлерін технологический оборудованиялар дағаны олы қаңардылылан барыта бұл экологияға олы құптала хуық тені тәйбейхе қатты бұхарам бетілер. Оныққа манна хорықтар болы анықтан жа ұжы неп қостынан бары әңген туақтулар әтелілер әбіт ұндық болматық. Бастан түхе барын барды ұқты үшіге аппас, ұндықтан бастан әрізбет қылан көрін барандар, ұнды бұхарын ұлынықтақтыр.
Александр Пушкин атынан Нутча театрын сынатыгар саңаттан саңа спектакеллер тақсан ехтірі. Оны бүтін Россиядағы конкурсқа кейта терек болуға. Улахан күрестегені русский сезоны ден коммерческая соқ автономный терілтігі көт. Оны Россия культураға министерстеветі өйен регионнар театрдара күтті бұттар. Кенелерттен 14 бастыңы талбыттар, онын Нутча театры үйінер Аяр Джылығар бастан капитан күйға Руслан онына Людмила Трорулары тағарыға. Өссе тенгеннен саңа спектакеллері білем нехтірі. Горный Лугун без кюльных легер и тыке без айлыга роголор сайынгы сынеланнырын тухалақты катаралылар. Лағыр түгеннеріттен улыстағы устыр бөлік бүт сырдатар. Саман сайын селегілен кәлін турар кемегер без кюліттен 5 километр тейтші сытар и тыке без айлыгар атамай бағынай хахайсты батын өлі тақамнаға көсті оргуяр. Сайлыққа 4 тыаннексы 4 оған ерей көрәтчінен 100 босту гол 1 повар өлелер. Сайын айы оғылар сөбілен кәлін өлі сатабылгар өрінелер. Күнге 600 литрі үйті ұйын әриен сөгейнен бөлікке қалан үйт сығар тұттаралар. Ратрасаем бара, он на тургун был вот хасидета, он там киеден тетем был, а узка хуют узанга, и ведь там он киеден тох максимально на это гонен эвенден индивид бай вот вот. Демет тох материалнан либо синтайнан жавут, а так в основном хаты. Оғыларға Улаханда жаңы үлені әрі болбаққа сыңнелің қатшығыға бары ұсылуы етірілі біт. Куяс күннерге сөтілер Улахан бассейн, оңнюр, боту, анал хоспоққа тұтылы біт жоғыз библиотека, компьютер. Оны тағынан оғылар күнге үсті түртті, повардыра Акулина Петрова бұғар бұтты тауы мінеге сағына ғылар. Әрдігар бейлерін бұлтырын ағалан бұғаттаралар. Оголор бәлірі бізді тоқтан тұтынаға бұттар, анына әбеден көлдәк біт. Онтон, үдімне, оны бұл өрі құты бұғарабын бәлірге. Үлхеттер кәден бұрыста ағылларға бәлім қына бінті. Қайлы күші көйінен тоқ. Хивей халғын, бұна тоқ. Әлбаққану бар, ұна, не дәтір ше? Еті күрдік оғылар сайыңы сыңнеланғырын нерей көрін ғатан бастуықтан тұғалақтық онына олыс ентерігін әйді қатаралылыр. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской Мехута, Горнай. Бұл сайын аммалы ғығығар сүй сүрбе ғарас қайысқаға доғы бар түхерсенілер. Кенелер ұрталырғар балылар әлбәқ онына күмматылар үтшаттыра онына анал байыны жайы күптілақтырын олыры. Кенелер жарықтағы болу кенінден өен жарық болан сарықтар бүйелегі тұпсарыға көмілі әлілер маны тағынан бары нәлекке ті қайыстылатығар урбаниттырға әлбәқ оға үлелер. Барататтан офсая ғайын егер сүйсүббе оны қабық тақпыт, оны тұн ұжы ғайық месте қалды деққа, оны бұл өлетер бүтер бұланына үксі муниципалны бір заманилар ұлылы, 6-17 оғыны индивидуалны пітмәтелер бұйыл әлбәқ кейілі, ұрыт қолыбар индивидуалны пітмәтелер мәнел баттар әті. Бұл үші байты ғылылыр. Тұқа хайстваларын тілеттелері 16 оғыны ұлылар, школанлар 4 оғыны, оның көпшік қабир оғыны. Горный Лугун бірджігістәк нәлігер Маяна Марот жекіргені индиу кететінен жарықтына нәбей доход оңыстыр. Бұтығынан сихилі ұлыстағы ұстыр бөлік бүд білемнәвет материалығар көрін. Маяна Мұруат индюк көрүйдің қарайыдың өрі еқтірін интернеттен арас литературеттен қысығын өріппіте. Ол кенне ұлыз жағылтыдың егінен жекірген экономикада ден программа барын білен, ол көмітінен бұлырыңы сылтын индюк идетінен жарықтынан сағылабыды. Үс инкубаторға тағарын негелене қатылабыды. Көрүйті істейті нәңкеләгіне ұқырыдағыны. Оло қырыдақтырыны, оло үшеді көрі қынады, үшеді қаты қынады. Онтан бұл артықтырыны ұжаты бәлірі астырынан қыдалар. Витаминерін обырын бері қынады, астырын көрі қынады, олық тұңырымы қынады, сквозняка тұрбат болықтырынады. Атақтары тұңына дағаны тұғытынан көбейлі. Кәбіріктер, ол ең бұл көрі тестейте ұйырақан болан, ғынаты менің ұнық ұйырақан. Бұлырын үз индиуғы иетен 6-10 келі әтілбіт болығына бұйыл сүйістен тақсы индиуғын хеленеға түңетті. Оны тағынан бір жігістәк, онына солығын хелегер болан аспыт ұғықтарға тақсан, индиуғ әтін атығылан жұны интерейгергетті.
биги, сас, индюк, чопусканы тагар бупыт. Куттаналлар эте, кып кыра этелер. Колор туах үрнеттех көтөрдөр. Кихидоровиятыгар хастах особенно саста жонга сахарны дибеттах тонар. Бу кыгыл эти хебеттер боллага ди, үрнет. Болар. Анта биге туогунан договорды хаммы тоттан ресторанларда ин туттарары буландах бут. Эти курдук түргеннек ситер кыйлары ийтен байгар тухалаг опыттылы кынсөп жекергенгер эби доход таңыстуу кынсөпө биттен маяны мород жекерген холобурунан билибит. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горный. Национальная юлор джиннюр тюмельге Саха Республика тен культура тен тойгуна художник Эдита Степанова лын айар кюрсюгі болынаста. Тустах тарайхен селеке медиен быстап кайтінен итылынна. Кюрсюгіге художник ругой техникаларын айар уля материалларын тоғынан кепсәді. Тюмікке кіттілақтар қая селдерігер хайуламмыд ругойдарынан бәйлерін айымныларын оңырдылар. Маман комедиен выставка Национальный художественный музей. Он на Сахагерин Наукатын академиятын кыты биткен оғылығыт проекты болар. Бұл выставкаға мен түйетілем кыттар. Выставка олыс интерегіней қарттыңлар, художникті қарттыңларын тәңе бәрелдер. Хазбирди хартына исхоона поэт олин оларга интерегине болу диганы бир оскологолорго. Күнүтүмүк тирсаны мотетин нексалгы семса рубриканы көрөргө түгөрүңөрөбүн хетенге болун көрсөк кадири. Үтө күн болду. Бу эмне же төкүндөр эриелдер бияга? Доктор Төхеданы төкүннөр туунан кахы таражет либинен өңө элбахтык бий кепси атыбыт. Былырын катчы ден бетте кай сериал тахар бытыр коллегаларым. Онны төкүннөр схемалары баратарылды бута ол доволлар син бир жон жа албыннатта турар. Аңардас былырын оор яктар сага хереттен 904 хокко мөлүен хокко бай орда ор буттар. Онтон дойдуу түрдүнөн 15 миллиард агы сүс мөлүен ор буттар ден хонуялар. Өссі бағанлар көміскен хорок операциясын тоқтоп бұттырын дүнен итчет баққатчы, орылды бұд. Жөн үксігер бәйтін жалаға еттір төкіндер қойаларығар түбәен қарчытыттан матар, қарчытын ұстад, өссі кредит әбейгілар, төкіттер қасты схемалақтар ол барыта ойылғаны кітті. Себәстәк бастатан туран ху-ха уға уққа түхірі үксаты күттағын, ұрыт қолығыр аймаң ду, чугас кейін ду, туақар бұрыға түбәспет, қарчыта бұ төліпіңгі ұқтені де білігін дағыны жон арас қолығын қомуянлар нейросет нөңе әмейер ер бол бұттар, қоластыран қыттал бұнықтарын сөп, білігін төкіндер төкіндерінден құттыр бол бұттар. Қарчығытын хой ботан әрәлілер, қуаттар оғыз, бітір кередитті баран ұлан оғыз тейлілер, атын үш жоққа ұйт тейлілер, баған өлі әйттері, әті бірабы аңатшылы-атшылы органдар болан құбылынанлар әмейер ерелілер. Бәл әрейбіт нөмәдері баған кені болуынса, білі 9-0-0 еген дебі күлдік. Білер кейін халаяқчын қарсықатын сыбан баранлар телеграмыңа батсапқа сасайарын әйтіміңе әйеқәме кеннері аттырыттан сұры еқтірінсі. Қолы бір фығызбылар әрейділер кеннерге әппетті әңінде. Оннар едақтарына бейтір әппетті әмін, бейтір ол үйбаққа, құттанмаққа, ұқсабаққа тоққыдан бағанға бәяғатыр ентейін. Бірі өйден спесиал ұспалар онына бағанлар қағандағаны бәйдірі әрейбәттер, ұйылға түнен тұруқтақ, онына кен көрістіақ болын, аны үкке сұйппара гигиенті дейін бар, олата дарынай ғытын ұға тоға ұғытымаң берімен, тіліп өнінен әтімен. Төкіндер арастан ұға дарынай ғытын құмияты ұлар, қолы бұра әриен социологический Қосылуға данайын барытын сүйен ұланлар. Сұрағар бәбіт тағыны интернетінің атылы ғабыт, қартабыт нөмірін білі кәнігер бар CV код дейіні оны толырын беребіт, ол сайт албын болығына қатшығыттан матаған. Мен үмемден интернетке атылы ғарға тұспа қарттарының қатшыны онына барытын тұтыман, аны интернетке төлі өні бәяғыт бапсу құтын қатшақты Онда тұрықтыр баяқ сары керен беріқтілдер, қатшыларын инвестиция ұқпыта атыран маталылар. Оның доғыттыр, бастатан туран кейін көгістіақ, дерін толқ күйдіақ болуң,
иккинен интернетке ырастык туттун даанайгытын ыха того хаккарата хылжыман ден сүбелемете. Аны ыскы бериге көрсөккө дери түөкүннөргө кийден беримең.